Banjir yang terjadi beberapa waktu lalu di Banjarmasin menjadi perhatian serius wakil rakyat di gedung DPRD Banjarmasin, sehingga meminta pemerintah kota untuk serius menangani sungai wan drainase. Jangan sampai kasus banjir ini terus terulang lagi. Bangunan yang dianggap menghalangi aliran sungai pun harus dibenahi dengan dilakukan pembongkaran. Banjir yang terjadi beberapa waktu lalu menjadi perhatian serius wakil rakyat di gedung DPRD Banjarmasin. Karena banjir ini hampir merendam seberataan wilayah di Kota Seribu Sungai, bahkan hingga lebih dari seminggu. Wakil Ketua DPRD Banjarmasin M. Yamin, wayah ditakuni Prima TV, meminta pemerintah kota untuk serius menangani sungai wan drainase di Kota Seribu Sungai ini, jangan sampai kasus banjir ini terus terulang lagi. Bangunan yang dianggap menghalangi lajunya aliran sungai pun harus dibenahi, bila perlu dilakukan pembongkaran. Politisi Partai Gerindra ini pun meminta instansi terkait untuk memperhatikan drainase wan sungai karena banyak yang tersumbat sehingga harus dibersihkan, termasuk jembatan yang di bagian bawahnya tersumbat atau sengaja sungainya dihaluskan dengan ditimbuni tanah oleh pemiliknya, maka harus ditertibkan agar banyu bebas mengalir hingga ke sungai besar. M. Yamin meminta pemerintah kota untuk kada pandang bulu dalam menertibkan bangunan yang menghalangi aliran banyu yang berada di drainase maupun sungai ini, namun penertibannya pun harus sesuai aturan. M. Yamin pun sangat mengapresiasi peran seberataan pihak dalam mengatasi banjir ini, yaitu dengan melakukan penyedotan hingga banyu terdorong wan cepat turun mengalir. M. Yamin menegaskan bila musibah banjir ini menjadi PR besar bagi seberataan pihak, wan lebih memperhatikan lagi lingkungannya, jangan hanya terpaku dengan berbagai penghargaan, wan bisa membebaskan penggunaan kantong plastik. Nanti ke depannya ini akan menjadi PR yang sangat besar, khususnya Pemko dan tadi DPRD sebagai pengawasan, agar jangan sampai ini ke depan merugikan anak cucu kita ke depannya. Nah, ini jangan sampai. Harapannya dari sekarang ini pemerintah kota dan DPR ini harus berbenah untuk menjadikan Kota Banjarmasin ini jangan hanya dalam segi, oh, Banjarmasin mendapat Adipura, oh, Banjarmasin bebas kantong plastik. Ya, itu tidak lagi sekarang. Ke depan ini bagaimana drainase ataupun sungai-sungai kita ini bisa dinormalisasikan. Nah, ini jangan sampai kita nggak tahu ke depan 30 atau 40 tahun ke depan lagi kita akan terjadi seperti ini. Tapi kita sekarang harus bersiap-siap. Nah, ini. M. Yamin menambahkan, kebersamaan menjaga kebersihan di lingkungan wan kada mendirikan bangunan di atas drainase wan sungai menjadi kunci utama banjir ini kada terulang lagi.